Tere hommikust kõigile, täna on laupäev 25. jaanuar, kell on täpselt ühe minuti pärast 11, mis on minu OCD ajule lihtsalt väga häiriv, et kell on 10.59 ja mitte 11. Alustan muud vlogi, ma ei oska midagi muud öelda, nagu ma näetan, et üks vlog ma hoiatasin teid, et ma pean reaalselt kirjutama uurimistööd nii palju, et nagu ma ei tee mitte midagi, ma reaalselt kas olen sõpradega väljas või kirjutan uurimistööd, see on kõik. Nii see on see, mida me täna teeme. Tegelikult pidid täna mu kaks klassijõde Paula ja Kristel tulema mu juurde uurimistööd kirjutama ja nüüd Paul ütles, et tal on kõrvapõletik ja mul on tunne, et Kristel oleval ärganud, aga ma peaksin teda küsima, kas ta nagu stil tahab tulla, sest nagu mul oleks lihtsalt suurepärane, kui mul oleks veits seltsi. Aga eks näis, kuidas tal tunne on. Ma tahsin teile midagi mega nunnut näidata, oodake. Ma loodan, et te suudate arvesse võtta fakti, et mu tuba on nagu täielik seabese, nagu viimased nädalad. Mu kõige suurem struggle on olnud oma toa korras hoidmine, ma lihtsalt ei ole selleks võimeline olnud ja ma ei tea miks, aga põhimõtteliselt, kui te teate, me teeme õpilasfirmad ja põhimõtteliselt minu praegusel hetkel peaks meie toode nagu mingi kuskil kindlasti kuu ajases launchima, aga rääkides õpilasfirmadest, mu sõbranna Barbara tegi, te kõik teate, nagu lege, mul on nii kahema selle kalendri nii hiljaga, et ta sain sellepärast, et neil on vist nagu müügitsükkel ammu läbi ja nad, neil on reaalselt üli vähe kalendrid järgi ja ma üldse ei tea, kuidas see neil nagu selles mõttes toimib, et ma ei tea, kas selleks hetkes, kui see video üleval on üldse seda võimalik osta, aga ma lihtsalt tahan teile näidata, sest see on nii cute ja rääkida teile väikse loo, aga nad tegid siis selliseid kalendreid ja põhimõtteliselt need on nagu kutsu kalendrid ja iga kuu on sul nagu mingisugune koer ja siin on mega palju lihtsalt koera pilte ja ma näitan teile. Siin on Janni koer ka. Tema on Janni koer Lotta ja tema on ka siin kalendris. Nüüd põhimõtteliselt see lugu selle kalendriga oli see, et ma nagu ossin neilt selle, ma olin mingi tavai, et ma tahan teid supportida whatever. Nagu see pontsigi see, et see oli kokku lepitud, et Barbara mingi võtab Tallinna, vaid ma läge lihtsalt üks päev olin mingi, ma tahaks teilt ostasta. Siis ta pani selle posti, aga nagu ma unusin selle posti, ma ei sattunud sinna. Selle mega kaua seal lõpuks ma tõin selle koju, aga kuna see on rulluvas pakendis, siis ma panin ta nagu klaveri peale pressi alla nii pidi. Ja siis üks päev ma tulen koju ja seda pole enam klaveri peal. Ja siis mul nagu läks täiesti meelest. Ja siis lihtsalt üks päev nagu hiljem sellest ma olin mingi, ootaga päriselt, kus muu nagu see kalender on. Ja siis ma hakkasin otsima ja keegi oli selle Oskari tuppa vaand. Ma arvan, et Aleks arvas, et see on nagu, või noh, ma arvan, et ta pani, aga ma ei saa aru, mida ta arvas või nagu, et miks see Oskari toas oli. Aga nüüd ma leidsin selle üles, et ta on still nagu veits pent, aga see on fine. Nüüd küsimus on see, et ma väga tahaks seda kuskil oma tuppa panna, seepärast, et need koerte pillid on nagu mega aesthetic ka veel. Kas ma ütlesin seda kõige imelikult? Esteetilised. Ja jaanuarini on veel mõned päevad jäänud ja ma täiega tahaksin seda nagu jaanuari oma ära kasutada ja ma ei tea, kuhu seda ma toas panna. See on minu mõelest nii ilus ja nii nunnu ja see on nagu hea hetk plaagida, et varsti peaks meie õpilasfirma toode ka launchima, millest ma veel rääkida ei taha. Tšau, Carlos! Ei, ära sinna peale mine, kipu! Mul on nii palju väikest asju laua peale, siis ta kõnnib nagu need asjade vahel ja see tekitab mulle mega suurt ängistust, sest mul on tunne, et ajab kohe ümber midagi. Ühesõnaga, ma isegi ei tea, mis järjekorras asju teha, nagu ongi uurimistööd tuleks suurports teha, monteerida homset videot, millega ma pole alustanud isegi ja mu uus ruul on saada iga pühapäev kell 11 video ülesse, sest nagu statistiliselt see on lihtsalt kõige parem saada kell 11 ülesse, kuna muidu see nagu vajub õhtus, siis on uus nädal või teveranja ja ma pole isegi alustanud. Ja ma võibolla peaksin. Või noh, mitte võibolla, vaid kindlasti peaksin. Ja ma arvan, et ma lähen teen all tööd nii kaua, kuni mu arvuti aku saab tühjaks, mis on nagu mõnda aega. Siis ma panen ta laadima, vahetan asukohta, monteerin videot ja siis ma teen nagu uuteid ja videot täna vist sega mini, et mühestki nagu ära ei tüdineks. Hetkel on uurimistööga põhimõtteliselt nii, kui keegi, ma ei tea, kas ma olen seda ametlikult öelnud, aga kui keegi on noorem vaataja, siis 11. sa kirjutad uurimistööd. Da, see on asja, mida nagu kõik kardavad, või no mitte ei karda, aga et nagu see on nii mahukas asi, et nagu see teeb 11. klassi suhteliselt raskeks. Meie koolis ei olnud ametlikult õpilasfirmat nagu uurimistööna registreeritud, et sa võid seda teha. Aga siis, kuna me see aasta tuli esimest korda õpilasfirma kursus, siis me teeme seda ja ma ütlesin oma juhendajatele, et nagu mul on ülimõtetud teha topelt tööd ja õnneks minu enda nagu isiklik juhendaja täiega oli nõus sellega. Ja nüüd nad põhimõtteliselt käisid ja panid kokku nagu käisid teistes koolides külas, kus on õpilasfirma nagu juba tehtud uuteena ja panid kokku mingisuguse juhendi, mis nagu mind täiega aitab, sest nüüd mul ongi, me teeme õpilasfirmat. Siis ma teen sinna kõrvale ka nagu uurimistöö, kirjutan meie õpilasfirma turundusprotsessist. Nii et hetkel, mille kallal me töötame, on, ma kirjutan põhimõtteliselt turunduse nagu teooriat praegu ja
mul on üks ingliskeelne allikas, mis on nagu raamat nagu mul seal iBooksis. Ja siis ma olen otsin kaks ärikorralduse ettevõtlusõpikud, sest kus juures, fun fact, nagu ma ei leidnud ühtegi raamatut, mis käsitleks hästi nagu turundust, mis oleks nagu mingi übervana. Ja siis ma läksin kooli raamatu kokku, Jennifer oli mingi, näe, siin on terve turunduse peatükk. Ja nagu tärast päästis mu uurimistöö praegu. Palun vaadake seda. Carlos! Sul on kõik nägu täiesti valged. Oh my god, vaadake seda lihtsalt. Carlos, sul on terve nägu liivane, kas sa saad aru või? Oh my god, äkki on aega õue minna, Carlos. Ei, ära ründa mind, oota. Sul on nägu purune, Carlos. Oh my god. Update. Ma olen nüüd kuskil poolteist tundi tegelenud selle uurimistööga. Põhimõtteliselt nendest raamatutest on kogu info, mis mul võtta, on võetud. Tegelikult ma võib-olla teen veel ühe raundi peale, et kindel olla. List issue oli selles, et ma kirjutsin uute teooriat, siis ma hakkasin sealt nagu otsima lisainfot, aga see kõik linkis me õpilasfirmasse tagasi, siis ma nagu kaldusin täega kõrval, aga nagu heas mõttes. Ma sain aru, et meil on veel reaalselt nii palju teha selle õpilasfirmaga, siis mul tuli väike stress. Nii et aeg on vahetada valdkonda ja ma hakkan seda videot monteerima. Aga noh, kui teist on vaadata, siis see on mu eelmise nädala video. Aga see on reaalselt nagu Get Ready With Me, siis ma andsin poole peale alla. Ja siis seal on Kirsti Chilli viimane episood, millele ma peaksin filmima nüüd seletuse. Mis on väga, väga huvitav. Vähemalt ma tegin endale nagu füüsilise to-do listi, sellepärast, et muidu mul on nagu arvutis reminderites kõik asjad, sest muidu mul ei jää meelde, see on ainus asi, mis mu ka kogu aeg kaasas on, nagu mu arvuti ja telefon. Aga siis kui mul on mingid sellised päevad, kus mul on nagu ühes päevas västi peale arvata, siis mul veelib to-do list teha, nagu füüsilised. Vähemalt ma saan esimese asja siit maha tõmmata, mis oli, et ma tahtsin nendest äriõpikutest kogu info võetud saada. Nüüd ma pandin laadima, koristan kööki veidike, meil on siin mingi panja, nõud ja teate, siis ma tooks täiega mingit smootit või shake'i või mida. Meil pole banaani. Well, ma olen lambist täiesti out of my groove, nagu te ei saa aru. Ma lege filmisin enda eelmise vlogi lõpul nagu seletuse, miks me Kirsi Chilli ära lõpetasime nagu sükse portioni 8 minutit. Ja avastasin nagu lege nüüd. Kui ma arvutis tõmbasin, et mul oli terve aeg suu moosine, sest ma sain moosisaia enne, sest kes ei armasta fucking moosisaia. Ma ei taha seda uuesti filmida, sest ma ei viitsi. Nagu ma räägin, sellepärast on ülihalb jätta mul video monteerimine päev enne ajale, sest nagu kui midagi sükkast juhtub, siis ma pean nagu pausi võtma monteerimisest, aga mul ei ole aega seda pausi võtta praegu nii, et ma ei tea, mida nüüd teha. Oleks ükskõik mis nagu teema, nagu täitsa, saad aru, kõik oleks tehtav, te ei kujuta ette, kõik oleks okei, aga mitte see, et ma räägin Kirsi Chilli lõpetamisest moosi plekk näo peal. Ma olen üli kindel, et mul on still mingi fucking moosi plekk näo peal, ma ei oleks üldse imestunud, aga aeg on meie kohviks number 2, sest can't handle this shit on my own. Hommik, ma rääst kallan ikka veel oma mörtsi, ma tean, mulle ei ole samuti sõnu. Kell on kuskil 10, nagu on järgmine hommik, ma rääst just tegin silmad lahti, sest mul oli säratus, sest meil on 10.30 õpilasfirma kõne ja tegelikult on see, et mu video peaks minema kell 11 ülesse, mis nagu ma ei mõelnud üldse selle peale, et need kaks aega täiega kokku jooksevad ja mul on veel seal nagu muudatusi teha lõpus, aga ma olen üli uhke, sest eile terve õhtu nagu. Meil tuli järjest rohkem inimesi küll ja ma terve õhtu monteerisin nii kaua, kuni ma vähegi jaksasin. Ja nüüd mul on vaja sealt ainult veel veidi lõppu teha, et sa oleks valmis üles minema. Nüüd Carlos oli nii halb kastan öösel. Ta ronis siia ülesse, et oma krõbinaid saada. Nagu ma tulin alla ja see oli täiesti maastal ja see on täiesti lubamatus, ta ei tohi tegelikult kapidele ronida. Ja kui issi täna koju tuleb, siis ta hakkab Carlost kasvatama, ma otsustasin. Ma nagu rääst ei ole täna ühtegi sõna rääkinud veel. Ja mu kurk täitsa valutab praegu nagu rääkimisest, sest nii varu hommik on. Ma lihtsalt magasin üli alvasti, sest ma nägin nagu üli toredat tunne nagu, mis nagu polnud päris. On kätte jõudnud järgmine hommik. Täna on 26. jaanuar, kell on 12:30. Nüüd mul olid hommikust mingid klipid, aga siis juhtus üks insident, mis rikkus ära kogu mu hommiku. Ma magasin öösel suhteliselt halvasti ja ma olin hommikul suhteliselt väsinud. Ja siis ma tulin alla, et endale kohvi teha ja mu plaan oli võtta alt kohvi. Oh my god, pole vabandust.
Mu plaan oli võtta alt kohvi, minna selle külasse, seal nagu veel monteerida ja siis minna õpilasilma kõnesse. Mul oli jäetud pool tundi monteerimiseks. Ma lähen ja panen oma kohvitassi öökappi peale ja siis see läheb ümber ja mitte nagu pauguga, vaid nagu üliliselt sujuvalt ja kõik öökapp voolab täis, voodi äär, põrand, siis seal oli nagu arvuti juhe, arvuti oli seal nagu laadija küljes, telefoni laadija küljes, arvuti, telefon, mõlemad laadijad, kõik läheb kohviseks, kõik reaalselt ja siis ma arvast olin mingi, no ma ei saanud kaua istuda ja haletseda ennast, sest ma arvutit nagu hakkasin suht päästma, telefon oli õnneks tagurpidi. Sealt issued pang, üks sekund mu empselistab. Kõik oli tegelikult fine. Lihtsalt mul läks nagu terve hommik selle korrastamise peale. Siis me õpilasfirma kõne, rääkisime mingeid põhimõtteliselt väga olulisi asju, aga kuskil oma kõnega ei jõudnud. Nii et see oli veidikene sõike keskpärane uudis. Aga ma tahtsin öelda, et eile meil oli nii hea päev, nagu... Ma usun, et paljud releidivad, et kui sa kutsud oma sõbrannad enda juurde õppima, siis see võib minna... Nagu seal on kaks võimalust. Kas see tuleb siuke fun study date, kus mitte midagi tegelikult ei teie, aga on hästi lõbus, või sa nagu oled seda asju tehtud ka. Ja nagu mul oli see, et vähemalt mina sain uurimistööd nagu suure portsu kirjutatud, ma sain seda videot monteeritud, meil oli nagu reaalselt nagu siis mõttes produktiivne, et me reaalselt nagu lugesime, reaalselt tegime asju ja selle üle mul oli väga hea meel. Nüüd hetkel paneme me seda videot üles, kus mu see thumbnail on, meil on siuke thumbnail. Ma loodan, et see on hea. Räägin Kirsi Chillist ja see mu Get Ready With Me fail. Transformation oli suht huge minu meelest. Ja ta ongi, ta prossessib veits nüüd. Ja ma teen siia kõik nagu peankirjad fast ära, panen ta üles ja siis meil on nagu üks väga suur task täna tehtud. Ja siis äkki ma veel nagu tänase päeva jooksul jõuan miskit muud ka teha. Rõhtus teile. Tere tulemast kolmandasse päeva siin vlogis. Täna on neljapäev, 30. jaanuar. Kell on reaalselt 9:30 õhtul ja nagu reeglina ma ei vlogiks nii hilja. Aga järgmist päevad ma tean, aeg kaob lihtsalt käest ja siis little do I know, järsku on vlog ja luunarussene jäetud. Nii et see olen mina tegemas effortit teie suunas, et sellest tuleks hea vlog. Seekord on meil väga põnev topic, mida me nüüd lahkama hakkame ja see on suusatamine. Põhimõtteliselt mina lähen järgmise nädala kolmapäeval klassiku suusareisile Tahkole. Kas sa ütled Tahkosse või Tahkole? Sest mingites olukordades on üliloogiline öelda Tahkosse. Aga siis ma ütlen, nagu me Tahkol käisime. Tahkos, ühesõnaga Soome. Suusatama, me käisime seal 2 aastat tagasi. Oh, mul on sellest vlog ka, ma mäletan, see oli mega tore. Ma ei tunne oma sõrmi. Mul meeldib su monsteri kleeps. Ma lintan kohe reaalselt. Ma aitan siit varsti, ma tahan, et see kõigevalt üritsib püsti tõusta. Nüüd probleem on selles, et viimased 2 aastat on mulle mu suusaridid liiga väiksed olnud. Need olid Aleksandromad, need olid nii kuni juba teisel ringil, selles mõttes, et nagu ta oli neid kannud mitu aastat, siis kandsin mina ja need olid väga selle nagu naiste suusa lõikega. Ja see jope oli küll nagu tehniliselt vist nagu laua jope, ta oli nagu, ta ei olnud nagu kuidagi moodi taljas, aga ta oli lühike. Ja nagu ma olen ülipik, mul on laia tõla, ma olen nagu suur igaltepidi reaalselt ja need püksid olid mulle nii väiksed, ma ei saanud klambreid kinni ilma, et need püksid eest lahti ei tulnud. Jope ei läinud mulle eest kinni, ma sõitsin nagu lahti lukuga, see oli täielik shit show. Siis me otsusime, et kuna nagu need isegi pond veel minu oma, nii et nagu teoreetilist ma ei ole nagu läbi kandnud ühtegi kallimat paari suusariideid, et on aeg soetada need. Siis me käisime surfausis eile ja ossime need ja ma tahsin teile mini hauli teha. Lihtsalt nagu, sest mul on tunne, et see on asi, millest ma... Sa ei saa väga tihti hauli teha. Nii et kui mul on võimalus suusariided haulida, siis ma teen seda. Need ei on matching set, sest nagu lege. Ma üritasin eelmine aasta osta enne, kui me nii-öelda... Või noh, me läksime eelmine aasta vist... kivielisse klassiga või midagi ja siis ma tahtsin osta nagu selle jaoks, aga siis nagu me läksime surfhausse ja lege ei olnud enam valikut ja ma ei saanudki endale leida, et see majasin läbi mingite vanadega. Ja siis see kord ma ossin... Kuidas sa hääldad seda brändi? Ma ei taha proovida, sest mul on anxiety, et ma hääldan asju valesti. Näe, ma näitan teile silti, siis te näete. Vaat selle brändi püksikassin. Ma ossin Traxiga või nagu selles mõttes nagu kombad lihtsalt sellepärast,
et see on parim otsus, mis sa teed. Ma vannun, mulle ei seisa püksid jalas. Ma ei saa osta enda puusa suurusele püks, sest need on liiga lühikesed või liiga kitsad või need lihtsalt ei istu. Ja ainsed nagu asjad, mis mul istuvad, ongi lihtsalt väga laiad traksid, sest ma saan nad tõmmata siit hästi pisikseks. Seda on mugavad. Pealegi nagu mu jalad on nii pikad, et mu jalg peab siia ära mahtuma. Ja siis eelmiste püksidega mu saabas ei mahtunud siia sisse ära. Nii et nagu need on lihtsalt kindla peale mindud, nagu ostsime sellised traksid on ju. Ja nüüd, nagu ma ütlesin, matching setti, et ma isegi ei lootnud leida sellepärast, et see eeldaks seda, et mu keha on nagu proportsioonis, mida silmsegelt ei ole. Ja siis ma ostsime sellise ripkurli halli jope. Tundub sarnane, et tegelikult nad on nagu... Mis ma seletan? No hästi nõks erinevad, aga põhimõtteliselt keegi ei saa aru. Selle ma võin selga panna. Sorry tunga, sest ma tõesti ei viitsi kell 10 õhtul selga proovida, aga see on siukse, ma ei tea, kas te näete, aga pikema lõikega. Nii mugav ta nagu rast läheb ees kinni, nii et siia on ruumi tega alla panna. Ma mingi poest aega proovisin, panin tungeid jalga, panin mingi pusad peale, vaatasin, kas mingi istub värtsärg on ja... Ja see on nagu nii mugav pikk, sest eelmisega oli see, see lumelukku pole, aga mu eelmisel jopel nagu lumelukku oli, aga see oli ikka nii lühik, et nagu kui ma mingi kükitsin alla, istusin ja siis see oli murrest mingi niimoodi seljas, siis ma olin mingi mulla aitab. See oli minu suusariette haul. Muud update mul ei ole. Mul on välimuselt täiega crackhead hour praegu. Nagu mul on mingi rivsidus maas, kulmud nagu full kitkumata, see on väga bad. Mu kaamera katib mind viimasel ajal kokku aeg ära. Ma ei saa aru, milles case on praegu ka müritsin mingi 5 minutit vaadata ühte klippi, sest sellist ei funganud ma. Mu kaamera on going insane. Ta lõpetab kogu aeg ise. Nagu ise lõpetab rekordimist ja ma lähen üli endast välja. Ühesõnaga, ma võtan oma jutu liidalt kokku. Andke teada mulle, mida teile meeldiks rohkem näha. Ma kogu aeg üritan reinventida ennast, kogu aeg üritan muuta asju, mida ma teile näitan, sest nagu vloogerina see muutub üli rutiinseks, nagu sa harjud ära asjadega, mida sa teed kaameras asjadega, mida sa teed pudju. Nii et nagu ma kogu aeg üritan, et nagu kätt pulsi loeta selle koha peal, et ma nagu igavaks ei muutuks. Nii et andke teada, mis mõtted teil on ja ma arvan, et on aeg selle vlogi otsad kokku tõmmata. Järgmisele tulla graafiku lööb see suusareis mul täiega sassi, nii et näeme täiega, kui mitte järgmine, siis ülejärgmine nädal kindlasti. Nii et olge tublid seni kaua ja näeme täiega juba varsti. Tšau!